Timu ya Nyamira bagekobase Ligi ye Kaunti ya Nyamira niko beso kirina komoche kyombegia Football Kenya Federation asoro sagirwa Nyamira hawase mono banyareko abakoma mocho muri kyo mone bwe kyombekyo Vincent Nyasani asabatere buna ngati yepi ko chabiribire timu ya Getacho FC gutebwatani ne ligi ya FKF Samarieta Julius Yondicho yo maishiba korubo Samaro Ward nchembwate timu ya Getacho FC igo season emopiro kabere season ya kabere ndo chetigeti kiagara omopira igo chietense presentation office njarenge gukora bintu bigo cheso mopira na bunere kawaida twaika tokatane kawaida ya Nyamira County omopira FKF Nyamira County branch igore one man show toli mopira obwato obishi ere complete so monto yo ma megetie decision mopira kyo koraki ogweta so nya toli ko influence mopira monto yo mopira otoli koraki toli gosuka tokanyorange egame into konyara because to go strain so much korigi chibesa toirira tobekera bana geti to akane chirefari to torageria abana tobaye transport and tumana konyoranga no bisnero ne tagete yo mobuko na beko machiko tokongera omurikyo monene bwe branch entagete como go siakeigo in the sense that uno moriki nere bwe katoro chigetie so mopira a position ye chairman Ntonyerochi a position ye treasurer Ntonyerochi kenga nere bon everything nere office nekere gwikira office bweka bono igago kore bintu buna atagete bikorwe buna atagete bibere tari buna to bibwena takoba kiagara ekara to gochageti na bana tuareta tari chibesa na bana tuareta ba komopira basuke toise gutanga ni chibesa bana batubwa